Олунньуга республика правительствотын ааспыт сыллааҕы үлэтин нэһилиэнньэ иннигэр отчуоттуо. Онон бу иннинэ улуустар баһылыктара олохтоохторун иннигэр туох үлэни ыыппыттарын киэҥ билиигэ таһаараллар. Бу күннэргэ маннык көрсүһүүлэри Өлөөн Эбэҥки национальнай оройуонун дьаһалтата тэрийдэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Баһылык дьаһалта үлэһиттэрин тэрилтэ салайааччыларын кытта отчуоту туруорууну 30 көс ыраах хоту сытар Дьэлиҥдэ нэһилиэгиттэн саҕалаата. Карелаҕа өттүгэр биир түөрт квартиралаах соцнайм дьиэтэ киирдэ. Доброе делоннан Карелаахха эмиэ дьиэ аҕаланна. Бу Өлөөн өттүгэр биһиги дети-сироты диэн түөрт квартиралаах дьиэни киллэрдибит. Уонна соцнайм диэн эмиэ биир түөрт квартиралаах киирдибит. Хаҕылаатыбыт өссө биир түөрт квартиралааҕы Доброе дело линиятынан. Вот. Уонна да билэргэ курдук бу үс 16 квартиралаах полный благоустроенный дьиэлэри киллэрэн дьоннору көһөрдүбүт. Дьэлиҥдэ нэһилиэгэ улахан үлэ ыытыллыахтаах Томтортаастан 90 килэмиэтир ыраах сытар. Манан таба иитэр ыстаадалар көһөр маршруттара ааһар, онон олохтоохтор бастакыннан Томтор таас боппуруоһун интэриэһиргээтилэр. Дьэ барытын учуоттаан, туох баар үлэни барытын учуоттаан турарбын үчүгэйинэн ыалабын. Кирбэйгэ оройуон киинигэр отчуоту дьүүллэһиигэ дьон ааспыт сылга элбэх үлэ ыытыллыбытын, 2014 сыл түмүгүнэн бастакы миэстэни ылбытын бэлиэтээтилэр уонна өссө да быһаарыыны эрэйэр боппуруостарга бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Ону билигин буоллаҕына боппуруоһум диэн биһиги микрорайоммутугар котельнай эбэтэр ити өттүгэр туоҕум эмит баар дуу буолту диэн. Дьаһалта отчуотун мунньаҕар Ил Түмэн депутата Елена Голомарева кыттыыны ылан, дьаһалта үлэтигэр улахан сыанабылы биэрдэ, инники үлэҕэ ситиһиилэри баҕарда. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.